RVA Rvwàng shv̀ngkà taqshìnøng we vpǿ we pvmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni rá tiqkvt pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m jø̀mciq tutrì svng dvshvng mvyǿnge. Jeremi lèga 29 tut 11 ciq yv́ng Gvray wae, namaq dvpvt té dvgá ni vlǿmrà v̄llv́m dvshà mvhøtlv́m mví dø namaq v̄l lúnshìlv́m lùngle ngàí gvcvtna we svng shvngshø̀nge wae. Vní Korintu lèga 4 tut 18 ciq yv́ng nøngmaq nø nèí yv́ngshìrì svng cv̄nì we nø mví, màyv́ngārì svng le cv̄nì we íe. Pàwálv́m wàni nèí yv̀ngārì nø tiqrvtø̀cè dvpvt wa í nø nèí mvyv́ngārì nø dvciq lvpat zv́nò lùng íe. Rvmá lèga 12 tut 12 ciq yv́ng gø nøt vlǿmshì dvng taq dèbùnøng, dvshà mvhøt we taq ètǿnshìnøng, vjú røt we taq tǿngtǿng wa dèzaqshìnøng. Shvgøp zàywà 147 tut 11 ciq yv́ng gø Gvray nø ang svng vpǿ shvring kaq wv́mshìe. Ang mvkoq dvdì nøt kaq vlǿmshìrì svng shvrúnge. Rvmá lèga 15 tut 4 ciq yv́ng gø kadø íe wa nìnø dárì dvgvp vrū yv̀ngà we shànshér kàru kakà ínìgø nøngmaq svng shvngøt dvtúlv́m rvt vrū yv̀ngà we í nø zv́n nøt v̄lì taq sórí shànshér kàru kèní nøt shvlún lún nì yv́ng kèní nøngmaqí nøt vlǿmrà ílv́m dvpvt èíāìe. Kàshvgøp lèga 3 tut 18 ciq yv́ng gø vzv̀ng kaq nà dvbù vlǿmrà nø jø̀ngjǿng èv̄lāe. Nà vlǿmrà we lòng nø màmv́ng daq. Shvgøp zàywà 16 tut 9 ciq yv́ng gø wervt ngà dùngnøt nø shaqshaq wa dvbùnge. Ngà mvcø̀n í gø shvrin shvtangòe. Ngà shagúng gø ngv̀ng tǿng dø v́ldv̀ng wá lúnòe. Yeremi lèga 17 tut 7 ciq yv́ng gø Gvray taq vlǿmshì nø Gvray kaq shakv́m shvrà wáshì gø í mv̀ng nø èshøt ègv̀n lú lúnòe. Rvmá lèga 15 tut 13 ciq yv́ng gø vlǿmrà zìpè Gvrayí kv́mnøt taqkèní dvbùlv́m mòngzø̀nglv́m shvngbe nvng shànshér pvlàcè nònggùn kèní namaq svng vlǿmrà dv̄ngle èzí daqnøng. Shvgøp zàywà 62 tut 5 ciq kèní 6 ciq yv́ng gø ngà dùngnøt nà shø̀m wa Gvray kaq ècv̀nò. Kadø íe wàni ngà nøt vlǿm shvrà nø ang taqkèní wa íe. Ngà lúngdø̀ng nvng ngà gø̀nshaq dvtutnashú nø ang wa íe. Ngà dvkøp shvrà zìzv̀ngzùng nø ang í rvt ngà mvjúrshø̀ng lúng. Dvni jø̀mciqrì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.